Grande ei ti dara. Pakitet. Ja. On aeg asjad pakkida ja Eestist ära minna. Romek saab meil 10 päeva pärast aastaseks. Ja saame selle kogemusega kätte, kuidas on aastase lapsega reisida. Ja et praegu kuskilt, nii kui ise tahaks infot leida või vaadata, kuidas kellegil on, siis väga ei olegi mingisuguseid siukseid videosi ja postitusi. Et kuidas on lennukis, kuidas on soojalmaal, kuidas on kõikide asjade pakkimine ja kaasa võtmine. Ja ma olen näitan köögitavaari. Ja kui palju toitu tuleb kaasa võtta, väik selle lapsele igaks juhuks ei tea, mis koha peal müüakse, siis see on kõik laua peal. Unnikud. Üks nipp, mis kohvritega teha, on kuidagi ära märgistada. Niimoodi, et kui nad lindi pealt tulevad, siis enamus kohvrid on ikka siiski ühte nägu ja ühte moodi. Siis mina panen siukse sinise teibi, näiteks sanga külge ja Marleenil on, kus see sang on, teisel pool. Ja Marleenil on näiteks siuke roosa lillakas pael. Et kui nad siit lindi pealt tulevad, siis leiame kohe ülesse. Teine asi, mis on meil vaja kaasa võtta, on Romeki vanker, mis on vaja lennujaamas ära kiletada. Ja see alla kahe aastastele see maksma ei lähe, sest et alla kahe aastane lennukis ei oma enda iste kohta. Siis on tema nii-öelda see üks pagas, ehk siis käru on tasuta, aga vist kiletamine, kui ma õigesti lugesin, siis oli 18 eurot. Ja kiletama peaks siukest asju, siis igasugused määrdumised ja purunemised ja lõhkumised on väiksema võimalusega. Aga pakime ja lennujaamas näeme. Samal ajal kui mina pakin kohvrit täis, üks mees tahab kohvrit tühjaks tõsta. Anni või? Kuule! Kaameramees kangutab kaamera maha. Pakime edasi. Maskid ees, mööda lennujaama ringi jooksma, turvakontrollid on läbitud ja nüüd ootame. Ootame lendu.
Romi! Mis issi on? Kas jõudsime kohale või? Oleme Türgis kohal. Õnnelikult. Ootame siit kohvrit. Ramek pidas väga hästi vastu meil. Lõpp läks natukene kriuks. Ta oli väsind ja kõrvad läksid ilmselt lukku ja ebameeldiv oli, aga muidu oli väga tubli poiss. Tõusmise ajal magas. Tõusmise ajal magas, jah, kui õhku tõusime. Nii et töösõnaga kõik läks hästi. On kena soe. Nii tubli poiss. Ja oleme jõudnud esimese päeva õhtusse. Täna eriti ei ole filminud sellepärast, et sigimist sagimist oli nii palju ja söönd ei olnud meist keegi ja tutvus motelliga ja asju oli palju. Asju palju selles mõttes, et kohvrid ja kärud ja käsipagasid ja seljakotid ja aga kohal me oleme ja poiss nagu saaks aru, et ta on ka kuskil ta on ka üldiselt väga heas tujus et meri on meil siin samas põhimõtteliselt hoovis kohe söök on ülimalt maitsev ma ei ole varem välismaal või soojama reisil nii head sööki saanud. Tuba on ilus. Tšiukene praegu näitan kähku siit ära. Eks ma teen selle hotelli ja toatuuri teen mingi muu päev. Täna ei jaksa. Kell on 8 kohe. Jõutsin ja mingi pärast viite vist siia. Päev läbi söömata joomata. Ja siis nüüd saime söödud just igast kebabid ja salatid ja lihad ja no see on tõdu ja siuksed hoonete kompleksid ja seal on basseinid põhimõtteliselt ja seal selle hoone taga kohe ongi meri aga eks mingi muu päev näitame siis seda merd ja muud asju muid asju. Kas vesi on? Väga see. Mänguasjad laiali laotatud, multikad, Türgi multikad telekas. Sa aega rääkisid ka, kuidas läinud põrsis? Ei ole rääkinud. Kuidas meil läinud on? No, basseini ääres magas. Kaks ja pool tundi. Laste kirkamised ei ajanud üles väga. Teeme issiseid päikest, et... Pikalt magas passu ääres, jah? Aga palav hakkas. Palav ikka, jah, et kuigi sai karju panna teda, aga... Sellepärast ka praegu toas oleme, et toas on saaks hingata. Ja no ei ole mõeldav, et laps on kogu aeg kärus istub, et vajapäeselt mängusidega mängid, siis seal maas ma väga nüüd rooma ma ei taha panna. Elavad kivid ja seal kõik on. Basseini vesi oli tema jaoks natuke nii ahe. Jah, pani varbad, pani varbad basseini ja siis kukkus kisama, siis külm oli. Aitsa külm, jah. Aga paneme riidesse ja rumi sööma, vaatame, mis süüa antakse. Sinul on oma menu kaasas vahet, aga emme eesti tahaks midagi muud. Äppi! Vahepalad siin hotellis on... Päris asjalikud pitsat ja burgerit tehakse ja see on siuke snack enne lõuna toitu. Aga me lähme nüüd vaatame, mis seal jääd antakse. Ega siukse kuumaga väga süüa ei taha, aga viskame pilgu peale. Mis sa sõtsin?
Räägi. Sibularõngaid, kartulipõtra. Rameks jub saia. Poed pidid kinni olema ju. Ongi, jah. Aga tundub, et on lahti. Salaja on lahti vist tehtud, jah. Vaikselt niimoodi. Kõik olid lahti, kui mööda seitsi meile. No jah, no, eks nad tahavad ka teenida. Aga ei tea, mis seadust järgi või kas siin on seadused. Riiete pood on kinni, näed. Või teaks uks vaikselt lahti, jah. Kui küsid hästi. Meie hotell on see seal. Rame! Kuku! Kus me tulime? Tulime natuke ümbruskonda avastama vahed. Vähe vaatame, mis poed on ja kas on poed lahti. Vaatame uhked, kuradi veetorud siin on ikkada. Jumala kõrgel! Lähme Romekile mänguasju vaatama. Meil on Romile mänguasju vaja. Originaal GBL kõlarid näiteks. Originaal. Muidugi on originaal. Mänguasja center. Aga jah, kui on poodide luugid on all, siis tegelikult need müüjad istuvad poe ees vaikselt. Siukest tugitoolide või pingikeste peal ja kui väga vaja on, siis nad teevad selle luugi lahti ja vaikselt lähed sisse. Teed oma shoppingud ära ja ei ole see midagi tegelikult nii kinni siin. Tänava peal maski kannaga, kui poodi läheme, siis paneme maski kette, ma arvan. Aga osad kauplused jälle on täiesti rahulikult lahti siin. Pole häda midagi. Teed müüakse poodides. Need poed on kõik lahti. Teeme katsetuse. Seisame riide poe ette, kas müüja tuleb või tuleb. Originaal Armani. Mis sa räägid? Kohe saad siia poodi või lähe? Jaa, müüjad oli. Tehaks lahti. It's closed. Now with little customer inside. If you have time, maybe 20 minutes, 10 minutes later. Okei. Kui solade. Jube solade vesi. Lähme lendama või? Lähme teeme ära. Kardad? Jah. Mina ka. Päris hirmu elatama. Okei. Okei. Alla ole paranda. Okei. Okei. Okay. Oi,
kas nad nalja ka teevad või, et meie jala mette panevad või? Ma loodan väga väga, et ei panema tõesti edemaks. Tere tulemast siis Sailor's Beach Club Viietärni hotelli. Ja meie Romekiga viime siis teid väikesele hotelli tuurile, väikesele tutvustusele. Anname kaamera emme kätte ja lähme näitame, mis on siin, kus on siin ja millised võimalused siin on. Praegu meil on praegu 9. mai ja sooja on 28 kraadi Kämeris. Üsna kuum on, päiksekäes on kohe kindlasti rohkem. Aga tulge ja lähme vaatame, milline see hotell siis seespoolt välja näeb. No nii. Tulge meie järgi. Hotelli vastuvõttu ala. Seal pool on poed, seal pool on juuksur. Siin on nurgas on baar. Alla korrusel on ka, aga ma ei kujuta ette, kuhu see läheb. Ei tea, jah. Seal on saunad ja värgid. Aga võib olla see saunad, jah. Seal mul pole käinud, sinna pole asja. Seal on baar, väike lobi ala, diivanid, toolid, siit saab jäätist, siit saab kooki. Ja vastuvõttu maja ongi eraldi maja, siit katava koonete kompleksid. Ja alustame siit samast nurgast, kus on üks lisabassein ja korvpalli väljad ja jalka väljad. Tegelikult siin all on ka sisebassein, mis on praegu lindiga piiratud. Ma ei tea, kas sinna siis suveooja ei minda. Aga nagu mainitud, korvpalli väljad, jalkpalli väljad. Sporti saab arrastada, kui väga vaja, kui väga tahta. Mina küll 30 graadis, aga väga palli ei loobi. Äärmisel juhul vesipall. Aga siin on jälle pandud, näe, seal saab WC-s, seal on pingsi võimalus. Siin on, kuna praegu on hotellis lõuna aeg, siis on need Jõume veevoolud on kinni pandud ja sinna ei saa praegu minna. Aga võidu, jah. Pärast lõunat jääks jälle lahtiliselt. Lähme vaatame edas. Ja siin on meie hotelli kompleksi vaheline kergliiklustee. Neli eraldi hoonet on nüüd. On A-blokk, järgmine on B-blokk, C ja D-blokk. Neli maja, kus asuvad siis numbritoad. Ja ühtlasi see sama tee viib ka mere äärde. Meil on sisuliselt meri oma hotelli hoovis, mis teeb asja väga mugavaks. Põhimõtteliselt, kui põhjust ei ole, kui tahtmist ei ole, siis ei pea hotelli hoovist välja minema. Sellepärast, et siin on pood olemas, saab kõik suveniirid asjad ära osta. Siis siin on juuksur olemas, kui peaks ootamatult kiiremini pühama hakkama. Siin on baarid, kui meil on kõik kinnas pakett, sööme kolm korda päevas, joogid, kohvid, kõik on nagu hinnas. Et üldiselt ära siit hoovist saa minna poleks vajagi. Pihikese lapse jaoks võib-olla maikuus tiba kuum on, sest et ma arvan, päikse käes üle 30 graadi praegu on. Kindlasti. No meie saame hakkama, kui meil on palav, siis me hüppame basseini või lähme merre, me teame, me lähme jahutama ennast, aga tema veel ei ütle, mis tal on.
see on meie hoone numbri, kurat, meie tuba asub selles majas, B-korpuses. Helen on siin pool, see plakki. See on meie tuba. See on meie rõdu seal nurgas. Ühesõnaga meil on ülilühike maa nii sööma minna, kui jooma minna või ujuma minna. See on väga lühike maa igal pool. Siit see prätikuid. Vasakul pool on laste, väikeste laste mänguala, mine näitu üle ära ka sealt. Kiigud ja mis asjad seal on. Romekile väga meeldis seal kiikuda. Siis edasi vasakud kätte jääb meil söökla, söögikoht. Siis saab suhkruvatti, popkorni. Väike lastebassein, 44 cm sügav. Vähe suuremate inimeste bassein, 1,40 m sügav. Ma ilmat uhke söökla. Kõik on inva sõbralik. Ja ratastooliga ligi päästab kalt teed. Elen lehmike. Siin nurgas me praegu päevitame. Meie koht on siin. Joogid on soojaks läinud juba. Seal üleval on baar. Sinne pole mõtet minna, kõik teavad, mis sealt saab. Siin toimub õhtuti erinevad üritus, mis meil on siin olnud. Bingo õhtu, lastedisko. Eile olid mingisugused tantsijad, mingi türgi värk. Siin all on järgmine baar. Sealt alt saab juua, snäkke. Snäkiks on burgerid. See on põhiline. Pitsad. Burgerid, pitsad. Igasugused siuksed nipet-näpet asjad, pelmeene saab, spagette saab, sibularõngaid saab. Ja siit samast otsa edasi läheb siis mereärde. Oma kai ja ruumi ja kõik asjad on käejala juures ja hästi mugav. Ma olen kolmandat korda Türgis, aga mina pole nii uhkes hotellis varem olnud, kus on söögid on tõesti head, joogid on tõesti head, kõik on super. No Marleen on küll esimest korda Türgis, aga tal väga rahul, aga võrdlusmoment selles mõttes puudub. Aga viietärni hotell ja kõik oli oma hinda väärt. Ja siin on meie entertainer guy. Proovime ikka need torud ka ära, nagu Egiptuses. Mängime väikest last. Titekas aga. But you need to do it, be thankful for the life you got, you know what I'm saying? So live your life. Selline on meie tuba. Otse läheb rõdule. Peegel, suur telekas. No meie lükkasime voodi, lükkasime seina äärde. Et kui poiss magab, siis vähemalt ühele poole ta ei saa ennast maha keerata. Muidu loomulikult voodi on siin keskel ja see tugitool on seal ääres. Ja me vaatame, kes ukse taga on. Tere! Tere! Meile pole vetsu paperit toodud. Ei ole, jah. Peab minema küsima. Nii. Siis on meie elutuba. Ja siuke on vannituba. Väga viks ja viisakas. On jah.
Kas sa oled nõus? Võt. Et igati viksev isaks hotell, meie soovitame seda kindlasti peredele, paaridele, üksikute inimestele. Lastega on mõnus. Lastega, siin on nagu videos näha, on liumäed, on suuremad basseinid, on väiksemad basseinid, laste nurgad, kõik asjad on siin olemas, et hotell on oma enda väärt, meie oleme igati rahul ja julgeme soovitada kohe kindlasti. Rommile tehakse siis tuppa mänguplats, lisatekk, siia kaasa võetud mänguasjad, mis on vaatakli seal. Kuidas kõlab? Hästi vä? Jah. Filmime seda tegelikult meie kõige viimane päev. Täna öösel me hakkame tagasi tulema. 3.30 tullakse meile järgi. 7 hommikul läheb lennuk. Poisi võni rikutakse ära, aga midagi ei ole teha. Aga ta on nii rõõmus reisi sell, et seda vist ei häidi miski. Hästi rõõmus reisi sell. Et saame ka selle tagasi tuleku hakkama. Filmime seda jah viimasel päeval selle pärast. Puntikaid saab. Ei ole olnud aega, ei ole olnud mahti kõike vaid filmida. Tahaksin nautida ka. Ja ootsime seda hetke, millal seda lõpusa siis filmida. Siuke on hotell, siuke oli meie puhkus, kui palju ma filmime seda omset tagaselendu, seda ma ei tea. Kui palju aega on, kui palju mahti on, sest kärusid ja kofrid ja asju on nagu eelpool filmi video alguses mainitud, need asju on palju. Igasugused asju tuli juurde. Väikseid suveniire, magneteid, mis iganes, natuke asju me riideid, kappides siis. Igas kappis on safe, kuhu saab oma vajalikud asjad panna, siis on suur kapp ja veekeetja on siin toas, minibaar on siin toas, täidetakse iga päev, võtta palju tahad, koka, ma ei tea, mis see on, mingi mulli vesi vist, jah, Sprite, Fanta, kaks kõrremahla. Et need on kõik hinnas olemas, veepudeid pannakse, kohvitopsid pannakse, tee, kohvi, suhkur, kõik pannakse. Meie võime öelda, et me jääme puhkusega väga rahule. Jah, aga koju tahaks küll. Koju tahaks küll juba, jah. Esiteks juba väikse lapsega tahaks tema mugavust tsooni tagasi minna, kus ta saab mängida, kus ta saab oma kodus olla, kus ta saab oma kodus roomata, käia, olla, teha. Et võibolla kui väikest last ei oleks, siis võibolla oleks veel, aga mugav on ikkagi oma kodus, kõik teavad seda. Et siin ütlemegi kõik tšau. Tšau! Aitäh, et vaatsite. Kui meeldis, pane like, subscribe ja tšau!